Okay. Happy Sabbath, everyone. I can't hear Otami. Is it just me? Yebo Tammy, Thina, are you I'm here. there? Okay. Yebo, I'm here. Okay. Okay, wonderful. Happy Sabbath, everyone. Isabatha elihle kini nonke. I am so sorry for the delay. Ngithanda ukuxolisa kakhulu ngokubambezela. I was trying to send things, technology, especially when you have to present. Uyazi kubuchwepheshe lobu mawusalungiselela ukuthi uzokwethula isifundo sakho. But I'm ready now. Can you please just kneel in prayer? Kodwa sengilungele manje ukuthi ngingaletha isifundo, ngicela ukuthi sikhuleke. Dear God in heaven, we thank you for today's day, your beautiful Sabbath. I pray that you be with each and every one of us as we are about to learn. I pray that you be with each and every person who will be listening to this presentation, who is in this meeting presently. I pray that you grant them understanding, and you also help me, God, to narrate my study as I intended to. I pray for all this in Christ's name, amen. Amen. Okay, so I won't be able to see if a person raised their hands or wrote something on the group, on the meeting. Angizukwazi ukubona umuntu ophakamisa isandla sakhe la kwi Zoom. So if you have a comment or you have anything to say, a question, just raise your hand. Not just speak up, not don't raise your hand, just speak up and interrupt me. Uma ke unombuzo noma ukhona into ofisa ukuyinezezela noma ukisho, ngicela uvele ukhulume, ungamisi isandla ngoba ngeke ngisibone. You can just interrupt me with questions, comments. I welcome both. Can you please repeat that, Tina? I was saying that I welcome both comments and questions. Just interrupt, repeating myself. I You can couldn't hear me get what you're saying. You keep breaking up. Now I can hear you. Okay, I'll just continue. So, Can you please repeat? my Okay. Yeah. So my presentation will be You can based on, continue. my presentations will be based on Carter's recent studies. Isifundo sami ke sobe sisekelwe ifundo lezi ezenziwayo. Specifically Curtis, Blessing, and Elder Parminder's presentations. Masingabheka nje esika Curtis no Blessing kanye nomdala uParminder. And I hope we have each reviewed these presentations in our own time. Nginalo ithemba lokuba sibuyekeze lezi fundo uma sithola isikhathi. Because they are fundamentally important. Ngokuba zibaluleke kakhulu lezi fundo. As I said, my presentation is based on Curtis' present study. Njengoba bese ngishilo ukuthi isifundo sami ke sisuselwa kwesika ezifundweni zika Curtis. Specifically his first presentation. Uma sibheka ngqo ukuthi ziphi izifundo ilezi agcina ukuzenza. He talked about what I want to talk about in passing. You keep on breaking, Tina. I'm not sure if it's my network or yours. I Can keep someone on getting the last part of your statement. Can someone please confirm if it's just is it me or I think you both of you guys are okay. I don't know which part then who's breaking between the two of you, but I can Yeah, I hear Tammy well. I can hear you well. I can hear Tammy well also. I think the problem is his part. His time is breaking. Okay, we Hello? can continue. We can continue, Tammy. Yebo. You can try. If you I break, think I will. His Yeah. time is network. Okay, I will. Do you have Victor? Victor, are you here? Is Nomcebo here? She's back up. She's the backup. No, I doubt she's here. Oh. I will tell you on a popular by 5 minutes. No, it's fine. I can continue. Okay, great. Thank you, As I said, thank you. As I said, my presentations will be based on Curtis Blessing and Elder Pamanda's presentations. So njengishilo ke ukuthi isifundo sami namhlanje sizobe sigxile kwezifundo ezibisenziwa ngomdala Pamanda naye uCurtis ke noBlessing. And this presentation that I'll be talking about specifically is the one that Curtis was made. Kakhulu ke ngizogxila kwesi sibisenziwa nguCurtis esokuqala. He talked about this in passing. Uye wathetha ngalento edlula kuyo. He didn't stick with this what I want to talk about. He didn't dwell on it. Khange athethe ngayo ixesha elide. But it really stuck with me. Kodwa ke into ayithethile iye yahlala engqondweni yam. And I had to research about it because it really intrigued me. Kuye kwanyanzeleka ukuthi ndihambe ndiyojonga ukuthi ithetha uthini ngoba iye yandithathekisa kakuhle kakuhle. Yandenzela umdla. To be honest, I can just say it in one sentence and you will all get it. And kakuhle kakuhle ndingayithetha nje ngomgca oyi-1 and then nonke ningayiqonda le nto endiyithethayo. But I'm not going to do that. Kodwa ke andizuyenza loo nto leyo. Instead, I'm going to build it up, and at the end, I hope that we'll all get it without me actually saying it. Ndizokwakha ke ukuthi sikwazi ukuthi sihambe sonke ufike ekugqibeleni ndiyathemba ukuthi sonke sizobe sikwazi ubona le nto engiyithetha ngayo. I want us to start by looking at where we came from. Ndifuna ke siqale apho sisuka khona. As the priest. Njengamaprista. We all know this line, we're familiar with it. Siyayazi yonke le siyayazi sonke le line lena. Both of them. Zombini siyazazi. We have had 30 years of growth. Siye saba neminyaka eyi-30 yokuthi sikwazi ukukhula. From 1989. Ukusukela ngo-1989 to 2019. Ukuzofika apha kulo nyaka ka-2019. That's 30 years of growth. Kuye kwaba yiminyaka eyi-30 yokuthi sikwazi ukukhula. And when we line it up with Christ's line, Xa sibeka umugca phezu komugca nomugca lo kaKristu. This is Christ's baptism. Ah, siye sabona ukuthi kulapho uKristu ebhaptizwa khona ke apha. This is where Christ was ready for ministry. Kulapho uKristu eba elungela khona ukuthi angaqalisa umsebenzi wakhe. And for us, Ke ngoku loo nto for thina, after these 30 years, we were expected to grow. Emveni kwale 30 years thina kubulindeleke ukuthi sikhule. To see the world as adults. Sibone umhlaba njengabantu abadala. To read the Bible as adults. Sifunde iBhayibhile njengabantu abadala. And in many ways, you can say we did just that. Ah, ngendlela ezininzi ke singatsho ukuthi siye sayenza ke loo nto leyo. From 1989 to 2019. Ukusukela ke ngo-1989 uzofika apha ngo-2019. We were now expected to be mature adults, not naive babies. Kubunyanzeleke ukuthi sibe ngabantu abadala abanengqondo, not abantwana abancinci abangakakhulisisi kakuhle. For these 30 years, Kule minyaka eyi-30, we were expected to be naive babies. Sibilindelwe ukuthi sibe ngabantwana abangakakhuli kakuhle. Who viewed things at surface value. Abasabuka izinto ngongacacile. Who used to say, "Thus said the Lord," and that was the end. Abe bezothi nje hayi kusho iBhayibhile okanye kusho uNkulunkulu and kuphelele khona apha. And we were expected to grow from this. Sibilindelwe ukuthi sikhule ukusuka kuloo nto leyo. And that is what I want us to see with this particular line. Yiloo nto ndifuna siyibone xa sibonisana ngalo mgca lona. The growth we're expected to have. Ukukhula kubo sibinyanzele ukuthi sibe nakho. From naive babies. Ukusukela ke abantu ebuntwaneni obungakhulanga kakuhle. To mature adults. Ukuthi sibe ngabantu abadala. Keeping that in mind. Sigcine lokho engqondweni. As mature adults. Njengabantu abadala. I want us to look at ancient Israel. Ndifuna ke sijonge ke uIsrael wakudala. Through a completely different lens. Ndifuna ke siwujonge lo mgca lona we-Israel yakudala ngelinye imehlo elohlukileyo kuneli sibinalo. An adult mature lens. Indlela yabantu abadala yokubuka izinto. So instead of reading the book of Leviticus and the Ten Commandments as a set of rules, Kunokuthi sijonge or sifunde iBhayibhile nencwadi kaLeviticus njengemithetho. Those set of rules that were meant to satisfy or worship this jealous God. Imithetho ebiyenzelwe ukuthi kukhule kunqulwe okanye kukhulekwe le Thixo onomona. Instead of looking at it that way. Kunokuthi siyijonge ngaloo ndlela leyo. We are going to analyze the Ten Commandments and the book of Leviticus. Sizojonga ke imithetho elishumi nale ncwadi kaLeviticus. As a radical piece of ancient constitutionalism. Siyijonge ke ngendlela ehlike kakhulu kunaleyo sibinayo. As a social legal engineering. Njengento okanye ngesiseko esizolekelela umphakathi. To understand the genius behind Senai as a legal experiment, because that's how I'm viewing it. Ukuthi sikwazi ukuqonda ubukrelekrele mhlawumbe emva kwale nto ibisenzeka eSinai. We must understand the world that it was actively fighting against. Bangasiqonde okanye siyazi umhlaba lo bebesilwa kuwo. We must understand why God chose to give them the 10 Commandments in the wilderness. Fanka siyazi kutheni uThixo ekhethe ubanikeza nemithetho elishumi esidlangalaleni okanye eSinai, yeah, in the wilderness. The wilderness. Ehlane ngesiZulu. We must understand. Give me a second. Sorry. Cela sixolele ukhuna kancinci. I'm back. Yes. So I was saying, so we must understand why God chose to give them the 10 Commandments in the wilderness instead of just giving them in this milk and honey world they were going into. Faka sijonge ukuthi kutheni uThixo ebanikeze le mithetho elishumi ehlane kunokuthi abanikeze yona kweli lizwe ekusithiwa ligcwele bubusi nobisi, into ezinjalo. Haven't you asked yourself, why did God choose to give them the 10 Commandments in the wilderness instead of giving them in this beautiful milk and honey world they were going into? Khange nike nizibuze nini ukuthi kutheni uThixo ekhethe ubanikeza le mithetho elishumi apha ehlane, not kweli lizwe ebathembisa lona elihle? To understand why, I want us to look at Egypt. Ukuthi sikwazi ukuqonda lokho, ndifuna sike sibuyele emva sijonge ilizwe laseGibhithe. Egypt was politically, economically, and it was a politically, economically, and a driven power infused entirely. Hello, Zinphindele futhi thina. I was saying in Egypt, we had politics. Oh, ebesithi ke eGibhithe unazo ke ezepolitiki. You had economics. Unezoshishino. You have divine power. Unawo ke amandla amakhulu akhokhelayo. And all of them. Ke pho zonke ezi zinto ezi are made to be one. Ziye zenziwa ukuthi zibe yinto eyodwa. They were all infused into one thing. Ziye zibenziwe entweni eyodwa. Pharaoh was not just a mere ruler. uFaro ke ebingengumkhokheli nje qha. He was viewed as a living God on earth. Ebebonwa njengoThixo okhoyo okanye okhokhelayo elapha emhlabeni. He controlled the politics. Ebekwazi ukukontrola okanye ukukhokhela ezepolitiki. Economics. Ezezimali. And he was divine power. And ibinguye ke onamandla. Asingaphezulu. Because the divine was localized within the monarchy itself, Ngenxa yokuthi ubuthixo bubuyenzelwe apha phantsi, the king was the law. Uthi inkosi yakho ibinguye umthetho. And I hope we can know that there was just a disaster waiting to happen. Ndiyathemba ukuthi sonke siyakwazi ubona ukuthi loo nto i-disaster nje ilindele ukuthi yenzeke. There were no external higher moral standard to hold Pharaoh accountable. Kubungekho omnye umthetho ongaphezulu kukaFaro okwazi ukumbamba okanye ukumbeka endaweni yakhe. And this created an inherently unequal and steep pyramid of power. And le nto ke iye yayenza ukuthi kube khona ungalingani okuphezulu kakhulu, where the elites were top apho sibona khona aba banakho bebephezulu and they had total monopoly over life, death, and property. Bebekwazi ukufumana yonke into ngenxa yamandla bebenawo. And then we go to the land of milk and honey. Xa siya ke kweli lizwe lobisi ne-honey. Just skipping Sinai for a moment. Xa sesidlula apha eSinayi nje kancinci. Remember the point we're trying to see? Khumbulani into esifuna uyibona. Is why did God choose to give the Israelites the Ten Commandments in Mount Sinai instead of the world of milk and honey? Khumbulani ukuthi into esifuna uyibona ukuthi kutheni uThixo ekhethe ukunikeza i-Israel umthetho eSinayi, hayi elizweni lobusi nobisi. I think it was because Egypt and Canaan were almost the same. Ndifuna ukukholelwa ukuthi i-Egypt ke nayo Canaan ibingamazwe acishe afane. Canaan was a fractured, it had these cities where different people, different cities worshipped different deities, different gods. Xa ufika eCanaan ke ibililizwe elihlukene kaningi ngenxa yabantu abahlala ngaphakathi. Iindawo zakhona bebekhuleka koothixo abangafaniyo, bebenezithixo ezingafani. Same goes with Egypt. Into efanayo ne-Egypt. They had multiple gods. Banezithixo ezininzi. And this is the compare and contrast. Kuxa se uqhathanisa ke ezi ndawo zombini. Both of them had many gods. Zombini zibinoothixo abanintsi. But here, Pharaoh was, you could say, the bigger god. Kodwa apha e-Egypt siyakwazi ubona ukuthi uFaro ibinguthixo omkhulu. So in a way, you can say Egypt was kind of better. Ungathi ke i-Egypt ibicishe ibe ngcono kunale iCanaan. And you might ask yourself, why am I saying that? Ungazibuza mhlawumbe kutheni ngisitsho kanjalo. Because they did leave or run away from Egypt for a reason. Ngenxa yokuthi kusibikhona isizathu esibenza ukuthi babaleke e-Egypt. Because in Egypt there were many gods, Ngenxa yokuthi e-Egypt ke kubukho oothixo abanintsi, izithixo ezininzi. Tina, are you there? Tina? Ngathi she's kicked out. Okay, Tammy. Ngiyabonga. Ngicela sibambe kancinci uThina, seems like to be kicked out. I got kicked out of it. I'm back. Tata, Oh, can you make me, welcome back. can you make me co-host? Okay. Thank you. So both Egypt and Canaan had many gods. Lamazwe amabini ke ebenezithixo ezininzi. At least with Egypt, there was this one big god. Kungcono ke nge-Egypt ngenxa yokuthi, oh, kubungcono ngenxa yokuthi ibinalo Thixo oyi-one omkhulu. But here in Canaan, there were just multiple gods. Kodwa ke apha eCanaan siyabona kubukho izithixo nje ezininzi. Meaning there were many different and competing standards of justice. So loo nto isho ukuthi kubukho indlela ezohlukileyo ze justice. What's justice in Zulu? I have no idea. Umthetho. Oh, zomthetho. Ubulungiswa. Zobulungiswa. So in Canaan, right and wrong changed depending on which god you were trying to please. Ke eCanaan kubukho kubusohluka ngokuthi ngowuphi lo Thixo ofuna ukumvuyisa. And this just meant that the powerful God is going to rule over the weaker God. Ibethetha ukuthi uThixo onamandla uzodlula lo ongenawo amandla. So Canaan itself, it was, if you really look into it, UKhenana kahle kahle xa ujonga ujonga kuyo kakhulu. It wasn't really a world of milk and honey. It had a lot of complicated issues in it. Xa uzoyijonga kakuhle ibingelilizwe eli kuthethwa ngalo lobusi namasi, ibililizwe elidibadibeneyo. And God needed to prepare them for what was coming. UThixo ke kubunyanzeleke ukuthi abalungiselele into ezayo. Which is why I believe God gave them the Ten Commandments at Mount Sinai. Apho le nto ndikholelwa ukuthi uThixo wabanikeza umthetho eSinayi. Instead of at Canaan. Kunokuthi abanikeze lo mthetho lowo eKanana. Ooh. Yeah. So God's law. Ke ngoku xa ujonga umthetho kaThixo, The Ten Commandments, imithetho elishumi, were designed to prevent the unequal power structures that are seen in Egypt and Canaan. Umthetho kaThixo ubenzela ukuthi ukunqanda le okungalingani oku kubonakala e-Egypt naseCanaan. These Ten Commandments Le mithetho elishumi were meant to instill one standard of justice for all. Ubenzela ukuthi kube khona ubulungisa obubodwa. Instead of having multiple gods. Kunokuthi kube khona izithixo ezininzi. Having multiple standards of justice. Apho khona uba khona nobulungiswa obuninzi ukuthi xa usiya kulo ubulungiswa bakhe nalwa unobulungiswa bakhe. Or having this one person in charge of everything. Ube nalo mntu oyedwa ophethe yonke into. The Ten Commandments ensured that the place they were going to, Imithetho lena elishumi ke ibibalungiselela ukuthi le ndawo abaya kuyo it was equal worthy and it was protecting everyone regardless of their social status. Ibiyenzela ukuthi ikwazi ukukhusela wonke umntu. Now looking at the Ten Commandments. Xa sojonga ke le mithetho elishumi. And we've been saying this for quite a while. Sibikade siyithetha ke le nto for ixeshana ngoku. We said we have the four. Kokuqala sasithi ke sinale mithetho emine. And the 10. And No, then kube khona the six. Kube khona lena ewu-6. At the 4 and the 6. No, nale mithetho eyi-4, kube nale mithetho eyi-6. And if we really evaluate these 10 Commandments, Xa sewuyijongisisa ke le mithetho lena elishumi, through a grown-up lens, xa sewuyijonga ngamehlo wokukhula, they reveal themselves to be a preventative legal protections. They showed themselves or revealed themselves to be a preventative legal protection designed to stop something. Uyayicomplicate mntaseka, uyibeke ngesilungu sicacile kakuhle. Uyayikhuluma ngesilungu sasenkantolo. Okay. So they showed themselves to having the purpose of preventing something. Or bazibonakalise benenjongo yokunqanda into ethile. They were designed to stop a free society Ibiyenzelwe ukuthi inqande ukuthi kungabi nendawo engathi ayinawo umthetho. It was to stop the free society from sliding back into this unequal and oppressive society. Oh, ibe okay, ngiyaxolisa. Ibenzelwe aba bantu okanye lo mphakathi lo okhululekileyo ukuthi bangabuyeli kwindawo ecishe ifane nale bebekade bekuyo. So it was meant to protect them. Ibenzelwe ukuthi ibakhusele. We know that the core four, the first four commandments, Siyayazi ke le mithetho eyi-4 eqalayo. Basically say no idols. Siyayazi ke oqala uthi ungayenzi izithixo. And it goes on and on. And then ke ilandele ke ithethe lokho kunye. And when you read Leviticus 26, verse 1 to 2. Xa ufunda ke uLeviticus from verse 1 ukuya ku verse 2. For me, it highlights the first four commandments. Kum xa mna ndiyijongayo inivezela ke le mithetho eyokuqala emine. Which says no idols, keep my Sabbath. Esixelela ukuthi ungabi nazo ezinye izithixo and then ugcine iSabatha. And just respect my sanctuary in layman terms. Uhloniphe ke i-sanctuary yam okanye itempile yam. The no idols idea or rule. Lo mthetho ke othi ungabi nazo ke izithixo. It wasn't just God being jealous and saying that I don't want you to have other gods beside me. IbingenguThixo qha othi hayi andifuni ube nezinye izithixo phambi kwam. It was a foundational anti, monarchical principle. Basically, a principle that prevents a monarchy. Ibingumthethosisekelo olekelelayo ukuthi kungabikho indlova iphikiswa. By burning physical image of power. Ukushisa lo mfanekiso wamandla. Burning this physical idols. Ukushiswa kwezi zithixo ezibonakalayo. The law explicitly dictates that no human being. Umthetho ubusisho ke akho mntu. Or monument or any physical political regime. Okanye akukho mphakathi okanye ilizwe monument that can embody absolute divine sovereignty. Or indawo engakwazi ukuthatha i-sovereignty. It places the ultimate source of law completely out of the reach of human being manipulation. Ibisusa ke ukuthi umthetho ungasetyenziswa bodlava ngabantu abakhoyo. Decentralizing power. Ibisenza ke umthetho ufikeleleke kuwo wonke umuntu. Saying, "I don't want another Pharaoh." Ubusithi kakuhle kakuhle andifuni omnye uFaro. If you cannot make a physical idol, Xa ubungakwazi ukwenza isithixo esibonakalayo, you cannot exploit people by telling them to build a massive, expensive temple of a statue. Ubungakwazi ukuxelela abantu ukuthi mabakhe iitempile ezinkulu. It just prevents any ruler from claiming absolute divine sovereignty. Ibinqanda noba ngowuphi umphathi ukuthi ibe nguye ophathayo kungekho omnye umntu, ibe ngundlovayiphikiswa. Most importantly, it stops human rulers like Pharaoh from claiming that they are the physical image of God on earth. Ah, kakuhle kakuhle lo mthetho ubunqanda abantu abacishe bafane noFaro ukuthi bangaziboni yangathi bayimifanekiso kaThixo epheleleyo. And then you get to the "keep my Sabbath" or the Sabbaths. Xa ufika phe kule ndawo ethi gcinani iisabatha zam, This functions as a mandatory constitutional labor law. Ah, lena ibisebenza ke ukubonakalisa as a constitution zokusebenza. By elevating rest to this statutory command, Ukuphakamisa ukuphumla, ukuphakamisela phezulu ukuphumla. The law legally restricts an employer's rights to continuously exploit human labor. Ibinceda ke ukuthi abantu bangacindezeli abantu ngokusebenza ngokubanikeza lo mthetho lona wokuthi bafanga baphumle. It was meant to protect the working class. Ubenzelwe ukuthi ukwazi ukhusela abo basebenzayo. In my view, Ngombono wam, "Remember the Sabbath day," that commandment, khumbulani isabatha yam, lo mthetho lowo. This was one of the most radical socio-economic laws in ancient history. Ibingomnye yemithetho ebithathekisa inguquko ngelaa xesha. It wasn't just about having this day to worship this jealous God. Ibingelosuku kuphela eli lokuthi fanke abantu bathandaze lo Thixo onomona okanye ojelasi. It wasn't just a day to appreciate our Creator. Ibingelosuku qha elokuthi faka nje sijonge uThixo. It provided a constitutional labor law. Ibinikeza ke umthetho okhusela abasebenzi. In Egypt, slaves worked continuously. Xa ufika ke e-Egypt, izicaka ke zibisebenza kungapheli. I mean, they are slaves after all. Emveni kwakho konke ke bazizislaves. But the Sabbath mandated everyone Isabatha ke ibinyanzelisa wonke umntu, the masters, the servants, the immigrants, even the living stock, ibinyanzelisa wonke umntu noba usisicaka noba wena uyasetyenzelwa nazo ke izilwanyana. They all get a day of absolute rest. Zonke ke zibifumana ke isuku elingaxoxisiyo lokuphumla. It leveled the social playing field weekly. Ibisenza ibilungisa. Ukuhlala ukuthi wonke umuntu alingane. It said, even if you're a slave, even if you're a woman, that day you do not work in the kitchen, that day you rest. Ibingenandaba ukuthi ungowesifazana okanye ngowesilisa noba usebenza phi na, ibisithi nje elo suku uyaphumla. And then you get to the sanctuary or respecting the sanctuary. And then ke ufike apha kuthiwa hlonipha i-sanctuary yam. This established a single shared judicial center with a unified code of conduct. Ngicela uyi-simplify mngani, terminologies. You are using too much legal terminologies, my friend. I'm sorry. So, remember what happened in the sanctuary? Niyakhumbula ukuthi kubusenzeka ntoni kwi-sanctuary? Everybody, no matter where you come from, your social status, it didn't matter. You had to go bring something, a goat, was it a goat? To confess your sins on it. Niyakhumbula Sheep, ukuthi xa sorry. Wonke umntu kubunyanzeleke ukuthi aze nento yokuthi azokwenza isihlabelo soxolo. Every single person. Wonke umntu. Had to uphold this sanctuary system. Kubunyanzeleke ukuthi wonke umntu aphakamise okanye amamele lo mthetho we-sanctuary. So this God's laws, Le mithetho kaThixo ke, the no idols, keeping the Sabbath, respecting the sanctuary. Le ithetha ngokuthi ungabi nezithixo, gcinani isabatha yam, nokuthi uhloniphe i-sanctuary. Were designed to prevent the oppressive, unequal power structures that were seen in Egypt and Canaan. Le mithetho ibenzelwe ukuthi kungabikho le nto yokuthi abanye abantu bacindezelwe, le nto sibiyibona e-Egypt naseCanaan apho bebesiya khona. So in Mount Sinai, Xa ufika ke Mount Sinai, God is saying, I know the world that you're going to enter into. Uthi ke ndiyayazi lo mhlaba enizongena kuwona. But this is what I want you to take with you to that new world. Nantsi ke into endifuna niyithathe xa nisiya kulo mhlaba omtsha. These 10 Commandments were meant to instill a one standard justice for all. Le mithetho ke ibenzelwe ukuthi kube khona ubulungisa obubodwa for wonke umntu. Ensuring equal worth. Ibincedisa ukuthi wonke umntu ezibone ebalulekile, belingana. Protecting everyone. Ikhusela wonke umntu. Regardless of their social structure or status. Kungakhathalisekile ukuthi abo bantu banakho okanye abanakho yini. The law did not merely state that the poor should be protected. Umthetho ubungasho ukuthi abahluphekile fanele bakhuselwe. This first 4 commandments. Le mithetho ke elishumi, eyi-4 eqalayo. Built a beautifully scaled program. Ibiveza ke ubuhle obubo scaled, right? Yes. Okay, ngicela ungiphindele yona ke. I can. Ubusithi le mithetho elishumi ibonakalisa scaled. It just built this beautiful system. Oh, le mithetho elishumi ivele yayenza ke le system entle. Specifically the Sabbaths. Kakhulu ke xa uzojonga le yesabatha. It made it to this to be included in the national calendar. Iye yayenza ukuthi le nto lena ivezwe nakwikhalenda yelizwe. And under the Sabbath, Phantsi kwesabatha ke, this system incorporated economic and social welfare. Le nto ke ibincedisa ke ezomnotho nendlela abantu fanele baphilisane ngayo. And it protected their labor law and economic rights. Ibinceda ke ukusebenza kwabo So the Sabbath day, nendlela yokuthi fanele baphilisane kanjani. So the remember the Sabbath day commandment. Lo mthetho wesabatha ke It wasn't just made to worship God. Ubungayenzelwanga qha ukuthi fanele kukhulekwe kuThixo okanye kunqulwe kuThixo. And for many years, for iminyaka eminintsi ke, that is how we have viewed it. Kungale ndlela ekudala siyibona ngayo. That the first four are just between God and man. Ukuthi le mithetho eyi-4 eqalayo iphakathi kukaThixo nomuntu. I see that particular commandment as so radical. Ngibona loo nto leyo iyinguquko enkulu. So we know that we have different Sabbaths throughout, specifically the Old Testament. Siyayazi ke ukuthi kukho isabatha ezohlukileyo. We had the weekly Sabbath. Kukhona isabatha phakathi evekini. The point of all this is to show you that the Sabbath was this thing that was meant to protect people. Iphuzu engifuna uliveza nje ukuthi isabatha kahle kahle ibiyinto eyenzelwe ukuthi ikwazi ukukhusela abantu. God knew what the world was going to turn into. UThixo beyazi ukuthi umhlaba uzoguquka ube yintoni. So he introduced this. Wakwanyanzeleka ukuthi azise lento, lemithetho. So we have the weekly Sabbath where every 7 days. Sinale ke isabatha ezizokuthi veki neveki. The social hierarchy was just entirely leveled. Apho ke ngoku umphakathi wonke ububekwe endaweni elinganayo. It guaranteed an absolute rest, an absolute right to rest. Apho wonke umntu kubunyanzeleke ukuthi akwazi ukuphumla. Ensuring that one day Ibiletha into yokuthi elo suku lulodwa nje. The master is demanded to not order the slave around. Ukuthi lowo ongumphathi akunyanzelekanga ukuthi athume lo omsebenzelayo. It is the absolute baseline for labor rights. Iyona engundoqo ke xa kuziwa ke emthethweni yabasebenzi. It guaranteed that 7 days of continuous labor did not or could not be demanded of the slaves or everyone. Ibonisa ukuthi abantu akufanelanga basebenze iintsuku zibe eziyi-7 zilandelelana. It valued human life above mere economic output. Ibiphakamisa ke ubuntu ukodlula imali. It ensured that even slaves had a right to rest. Ibibonisa qinisekisa ukuthi even nalowo osi-slave, olikhoboka phakathi kwenu, naye unelungelo. And then you have the festivals. And ubonazo ke ezi festivals. This agricultural and historical feasts. Apho ke kukho khona ama-festivals, ama-feast abakhona. That were mandated by the wealthy to just bring their the things that they've accumulated. Apho ke abo banakho bangakwazi ukuzisa yonke into, bazokwazi uzisa izinto abakwazi ukuziqokelela. Into this central location to be shared directly with the entire community. Apho bazokwazi ukuza nazo ezi zinto ezi, apho bazokwazi ukwabelana nalokho banakho. In these festivals, Passover, you can name them. Xa uzojonga ke ezi festival, eyi-Passover ezi. Historically, people had just a free day to go eat. Abantu bebenosuku eliyi-one abalaziyo nje ukuthi yabona ke namhlanje siyotya mahala, kuzoba ngutararanta. Regardless if you are just poor of the poorest and you do not have food, you know that that day I'm going to eat. Kungakhathalisekile ukuthi ngaloo mini leyo okanye uyazazi ukuthi wena ulihlwempu lamahlwempu, kodwa olo suku tararanta. And then you have the Sabbath years. Sorry about that. So, isabatha ezo ke. You have the sabbatical year. And then ube ke lo nyaka owodwa okuthiwa unyaka wesabatha. Agricultural rest, and this is just the every after 7 years, the seventh year, I mean, in every in seven, yeah, the seventh years. What? I don't know how to structure this. Unyaka. Yeah. Okay. So apha ke sibona ukuthi unyaka no unyaka owesikhombisa, owe-7, lo nyaka lowo ibizoba ngunyaka wokuphumla kwezolimo nezo nje ukuthi abantu fanele baphumle nomhlaba fanele uphumle. So every seventh year, monetary debts were cancelled. Izikweliti nazo ke zibikhanselishwa. And the land was just land, just meant to rest. Nomhlaba ke ubunikezwe nje ukuthi ukwazi uphumle. This was a built-in bankruptcy protection. Thato. Can anyone hear me? Is it me? Okay. Can anyone confirm if they can hear me? We can hear you, but Tato is missed. Okay. As I was saying, this seventh year was just built to protect people from bankruptcy anyway. I'll take over from Tato for now. Okay. Njengoba bengisho ukuthi lo mnyaka wesikhombisa wokusula izikweletu. And then you have the Jubilee. I'm saying that correctly. Sibe nomkhosi lo weJubilee. That happened every fifth year. Loyo ke wenzeka njalo emva kweminyaka ewu-50. So basically, this was just the year where all debt slaves were set free. Lapho ke kulo mkhosi kwakuthi ke zigqilulwe. And ancestral lands automatically went back to their original families. Nomhlaba wokhokho wawubuyela kubaniniwo. Legally, it was blocking the rise of permanent corporate monopolies. Ngokusemthethweni kwakuvimbela lokhu ukuthi ongxowankulu badle noma bahlale becebile bona kodwa ingunaphakade. So even they remember the Sabbath commandment. I didn't get the last part of your statement, even the last, the remember, even the Sabbath commandment. Yes. That is where I ended. I didn't continue. Oh, okay. No. Nalo myalo weSabatha nawo wawuvimbela kona lokho. It had equality in it. It has equality in it. Lo myalo weSabatha unokulingana phakathi. I don't know if people viewed it like that. It fascinated me when I was doing research. Angiqondi ke noma abantu mhlambe bayitholile kanjalo. Ingithathekisile ekhathi ngenza ucwaningo ngalokho. But even that commandment had, I knew it had equality in some way, but it had economic equality, if there's such a thing. Loyo myalelo bengiwuqonda ukuthi unokulingana phakathi kuwo, kodwa ke bekaqaphelanga kahle ukuthi uphinde ube nokulingana ngokwezomnotho kuwo futhi. Is there any question or comment before I continue? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngabe ikhona imibuzo noma esifisa ukukunezezela? Just time check, Tina. You have 10 minutes. Okay. Please. Can you please repeat? Can you please repeat this last point you were making? About the 50th Yes, year. Continue. Okay. Tammy, Tata, can you please take over because you're breaking and we don't. Okay. Take over, Tato. Okay. Thank you. Okay. I was saying the Jubilee. You're asking about the Jubilee, right? Yes, mbuzo wami ubophezu kweJubilee. Ume kancane Thato, just give me a second. Okay. Okay, so the Jubilee, basically it happened every after 50 years. Ijubili ke ibisenzeka emveni kweminyaka ewu-50. And this was just, the fifth year was basically a time where, those debt slaves Kulapho ke were just aba bazi-slaves amacala wabo they were just set free. Bebekhululwa beba ngabantu abakhululekile. I had to research this. It was actually very fascinating. Kuye kwanyanzeleka ukuthi ndihambe ndiyoyiresearcha ke lena ndiye ndayibona ithathekile. And ancestral lands were automatically taken back by their original families. Imihlaba yokhokho babo ibithathwa imindeni yabo. So legally, it was blocking the rise of permanent corporate monopolies. Kakuhle kahle into esiyibona ibivimbela ukuthi aba banemali bangaqhubeleki babe nemali ukudlula aba bantu. There's still more to go through, so I won't do it now. I'll just end my presentation. Na kusekuningi okufanele ngidlule kukho kodwa ke ngizoma lana. So you have a part 2, Tina? Yes, I'll do a part 2. Okay, that's wonderful. Thanks. I have a question. Okay. Yebo. From what you have presented, it is clear that in society we have many laws that are common with the Bible, more especially. Oh, sorry. Tell me. You can translate. So Thato. into esiyibonayo apha emphakathini, sibona ukuthi sinemithetho emininzi ehambiselanayo neBhayibhile. More especially when you look at the book of Leviticus, as you alluded to. Kakhulu xa ujonga le ncwadi yakaLeviticus le usewuthethe ngayo. Can we then say that the people who were making laws in whatever part of the world were actually inspired by the scriptures to make those laws which were into equality? Singathi ke abantu aba bebephila emhlabeni engafani bebe inspired yiBhayibheli ukuthi bayenze imithetho ecishe ifane nayo. If you look at this, the Because American, oh, you're not done? Yeah. Can continue. Yeah, you can continue. I'm done. Okay. I was saying, if you look at the American Constitution itself and how it came into point or came about. Xa ujonga ke i-Constitution le yaseMelika ukuthi ize kanjani ukuthi ibe khona. If you just remember how America itself came about. Xa uzojonga nje ukuthi iMelika yona ize ukuthi ibe khona kanjani. You can clearly see that the Bible influenced the things that were in the Constitution. Uyakwazi ukubona ukuthi kakuhle kakuhle iBhayibhile iye ya influence izinto zazikwi-Constitution. Even the South African Constitution, Naxa uzojonga i-constitution yalapha eSouth Africa or any other legislation in South Africa, noba uthethe ujonga owuphi umthetho-sekelo owalapha eSouth Africa, it clearly says, "Do not steal, do not kill." Iyasho ngokucacileyo ukuthi ungabulali, ungebi. Respect labor rights. Hlonipha imithetho yabasebenzi. So I can say yes. Those people or the constitutions or any other constitution in the world is influenced by the Bible, even though they wouldn't want to say that. Singasho ke ukuthi i-constitution, singasho ukuthi abo bantu abo, ewe, ba-influence-we yiBhayibhile, noba ke bengasoze batsho ngokucacileyo. So yes, I believe so. But it takes an adult viewing of the Bible to actually see that correctly. Ithatha ke indlela yokuba mdala ukuthi ubone loo nto leyo ngokucacileyo. Because in the constitution, you'll never find the "remember the Sabbath" section. Xa ujonga i-constitution, soze ixelele ukuthi khumbula isabatha ngokuyigcina, ayisho kanjalo. But it will tell you to respect labor laws. Kodwa ke iyakwazi ukuxelela ukuthi hlonipha imithetho yabasebenzi. You even have a specific legislation for labor laws. And unayo ke nemithetho-sekelo eqondene nabasebenzi. In them, it will tell you that a person deserves to rest. Kuyo yona loo mithetho leyo iyaxelela ukuthi umntu unelungelo lokuthi akwazi ukuphumla. It doesn't say, "Remember the Sabbath day to keep it holy." Ayisho ukuthi khumbula isuku lesi-7 ukuthi uligcine libe ngcwele. But it does have its principles in it. But inazo i-principles zakhona phakathi kwawo. Did I answer your question, Tammy? Ingabe Yes. ndikuphendulile ke, Tammy? Thank you very much. Yes, thank you very much, Tina. I think all of a sudden the Bible, with regards to the way we are now viewing it, it's just out of its shape and becoming alive, because we were so just. Ngale ndlela sesibuka Oh, sorry, ngayo izinto. Thato, yes. Oh, ngale ndlela sesibuka ngayo izinto, siyayibona iBhayibhile ngoku seyiqalisa iyakhanya. Kokuqala sibibuka ngenye indlela. Yes, true. Yeah, I think we were so religious, too religious in such a way that in our view, somewhere, somehow, we're narrow in our thinking. Sibikholelwa kakhulu and sinomcabango ovalekileyo ngendlela esibona ngayo izinto. For an example, we thought we could not enter into politics. Umzekelo, sibicinga ukuthi soze singene kwezepolitiki. But we can see that the basis of politics, it's law which found in the Bible, actually more especially good laws. Xa uzojonga ke umthetho, yilezi zinto ezifumanekayo eBhayibhileni. So I think it is interesting that we have this view that we are now using, these spectacles that we are using. Thank you. Ndivuyela nje ukuthi sinale ndlela entsha yokubuka izinto. So thank you, Tina, for the study. Bonke. Siyabonga kakhulu thina for isifundo. Thank you, Tammy. Anyone else? Just a quick comment on what you just said. I think also we can just see the development or the growth of humanity. From where we are coming from to where we are, we can see that people are not regressing, but are actually progressing in terms of understanding the law. True. So yeah, I think that's all what I can say. So into engibisho nje ukuthi into esibonayo ku ukukhula kwabantu ekuqondeni umthetho, abantu ababuyeli umva, abantu baya phambili. So siyabonga kakhulu thina. Thank you. I would continue showing how even the century system was just, it had equality in it. Sizoqhubeleka ke ndibonise ke ne-century ukuthi ke ibinokulingana njani ngaphakathi kwayo. Basically showing that even the four commandments that we made as if they were completely separate from humans, Kokuqala sibenza yangathi imithetho ihlukile okanye izimele geqe emntwini. Like the four and the six are just two totally polar opposites. Yeah, polar opposites. Sibithi ke sibicimba ukuthi ke imithetho lena emibini, lona we-6 nalo wesi-4, imithetho eme bucala, omnye ushona le, omnye ushona le. But if you really look at them Kahle kahle xa uyijonga through an adult lens, xa ujonga ngemehlo lobudala, they're actually one of the same thing, protecting human rights. Imithetho ekhuselwa uluntu. Yeah. When I have a time again of presenting, I will just continue showing other rules or other commandments, the four commandments, and how they are actually about human rights. Sizo xa ndifumene isixesha futhi ndizojonga, sizophinda futhi sijonge ukuthi sibona kanjani ukuthi amalungelo abantu ayafumaneka kule mithetho. For now, I don't know if I should summarize. No, next week, are you available? You can continue next week if Yes, you I'm are available next week. Yes. Okay, so you I'll can summarize when I continue. start. Okay, no problem then. Thank you. Yeah, I'll just end it here if there are no more comments or questions or anything. Okay. Ndizophelela apha ke xa ungekho mibuzo, uzoqhubeleka kuthina kule veki ezayo. I'm assuming there's none, so we can just close with the word of prayer. Ndiyakholelwa ke ayikho, sizokhuleka ke. Dear God in heaven, we would like to thank you for today's day and the things that you continuously teach us. Every time we look at your word and we read your Bible, we keep on seeing that you've been telling us about equality, you've been teaching us about equality, and it's just that we did not see, we had our eyes closed. But now that we are adults, our eyes are open and you are showing us what we were meant to see from the beginning. So for that, I would like to thank you. I pray all this in Christ's name. Amen. Amen. Siyabonga Thami, siyabonga Tina, siyabonga Thato for everything. So we will continue next week, and then we'll just have our Sabbath closing.